Insung Maicham, September tarik 19. A thupi: Thu chu gen in. Changtel: Timothi thot 2 bung 4 chang 2 leh chang 3. Thu chu gen in, a hun a le, a hun lo a le, gunchu zing in, a thiamlo ziau hiatsak inla, zilgai inla, tilkhau inla, dawzo tak in thu hil in, mite'n thuhilna dik a ngaithâk peilo hun uh hung tung ding ahi ngal a. A nakhangteu a zat ziakin amau nopna tawh kituakte gen dingin thuhil dingte kichomkhawm ding ahiu. Sawlchâk Paul hin Pathian na a sep a ngaipoimaw ma ma a, aman le a thi tiang in Pathian thu a hil ahi. Zia gual mi chun a puihuai sek Timothi kiang ah le gunchu tak a sêm zel dingin a pui a, a hun a le, a hun lo a le gen zel dingin a hil ahi. Setan hin ei zaw gua ei thep hin a hun leh hun lo lam hi a ngaitua mai pua. I kikhop hun lai takte, thilpha i bawl lai takte hin ei thep khawksa lo ahi. Ziaziakchun ei u le Pathian thugenna ding ah hin a hun leh a hun lo ti ah kikoichuam bik poimaw talua pua'n a. Tulai khawvel ah hin thu ngainop um leh hiatnop um hi a tam ta khop mai a, tamtak chun Pathian thu le a ngaitha pei bêk ta puau hi. Paul in le zilsakna dik a ngai peilo hun uh le hung tung ding ahi, a ti. Zia dinmun chu le tung gual in a kilang ta ahi. Khawvel thil lam ah chun i nakhangteu hi a zat in a za mai tai. Setan in khawvel thil mang ah nasa tak ah ei do lai tak hin, gingtute'n le um mai mai thei i hi ta pua. Lal Jesu Khrista leh a hukdamna thu hi i theitawp ua i puan uh a poimaw ta ahi. Dawzo tak ah ziltilte, a thiamlonau hiatsakte, zilgai leh puite hi i khut ua a um ta ahi. Zia gual bawl theina dingin Thagau Thiangtho panpina i mamaw a, i hâtnau leh thanopnau mai hilo in, Pathian hâtna gingpum in i theitawp uh sua hitiu. Zia na chu i sungkuan ngei ah pan i lâk masak a poimaw mai thei a, sungkuan kal lo zawng ah ma i lâk thiam ding uh hi le a poimaw in a.